¿Cansado del ruido que hace su rodillo? Yo tengo la solución. Desmonte la llanta trasera, déle la vuelta a la coraza, deje los tacos hacia adentro, busque un neumático del mismo diámetro del rin, móntelo, arme la llanta al contrario, inflelo un bar por encima de lo que dice la presión máxima de tu neumático. Aquí le puse unos protectores al marco para que no se me dañe con el rodillo. Monto la bicicleta en el rodillo, coloco una toalla en el piso doble, eso aísla más el ruido y funciona bastante bien. El nivel de ruido se reduce sustancialmente. Hagan la prueba.